Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksoa. Koborangko knae ra·na skanggipa kobor Pakistan a·songo ong·gipa obosta. Me·ja re·anggipa salon anga na·simangna ia koborni bidingo parakatahachim, da·oba parakataina gital dake uan gital update-o. Batanggimin sal uan August 5 tariko Sohel Masihko Muslimrang an·tangtangni toromko chonnike ba dake an·tangtangni katchinikgipa Muhammadko chonnike Facebook-o post ka·anina August 5 tariko jail-o chipatahachim. Police-rangna FIR ka·emara ja·mano uko jail-o chipahachim. Uko court-o bichal ka·aniko dakaha. Court-o bichal ka·e da·ode ia Sohel Masihko death sentence punishment-ko man·ataha. Jeko aganode uko phasi on·gnok ine mingba koboro parakataha. Uan dake post ka·achim, matchurangni aro do·bokrangni an·chi mamung saloba mande jatni paprangko ra·angna gita ba su·srangna gita man·ja. Ian Muhammadni tol·e skianisan ong·a ine mingba ua Facebook-o post ka·ataha ine mingba koboro parakataha. Iako nikon Muslim leader-rang toromko, ia Muslim toromni leader-rang nikemingara uni kosako police station-ona re·angemingara FIR ka·aha. Uko police-rang rim·aha, court-o bichal ka·aha. Da·ode uko death sentence punishment-ko on·aha ine mingba koboro parakataha. Minggipin kobor, ian Indonesia a·songni kobor ong·a. Iaban apsan daken Pakistano gitan, ia Sohel Masihko daka gitan, Muslimrang Christian saksa mandeni kosakon an·tangtangni toromko chonnika, ba dake dal·e ra·ja ba dake Muhammadko chonnika ine mingara police-rangna complain ka·aha, aro dake jail-o chipaha. Ua mandeni bimingko Apollinaris Darmawan mingachim, ua bilsi 70 ong·aha. Uaba Twitter-o dake janape seatahana. Islam torom ong·ja. Islam toromde toroman ong·ja. Ian torom ong·genchim ong·oba ian tol·e tol·e skiemingara manderangni gisik seng·aniko andalatgipa toromsa ong·a ine mingba aganaha. Uni gimin Muslimrang dilgiparang namen suk ong·jaemingara me·ja August 8 tariko uni nokchina re·angemingara uko nokonikon salchrakbaemingara ramaona rimbaha, rimbaeming uko doktimilaha ine mingba koboro parakata. Ja·mano police-rang koborko man·emingara uko August-ni 9 tariko jail-o chipaha ine mingba koboro parakataha. Dake uni kosakoba Muslimrangni kosako ba Muslim toromko chonnikaha aro Muhammadko chonnikaha ine mingba case file ka·aha. Aro uko da·ode bilsi 6-na jail-o dongen. Aro uasan ong·ja 72,000 US dollar fine-rangko gamna gita nanggen ine mingba koboro parakataha. Minggipin kobor, iaban Pakistan a·songni koboran ong·a, diba Peshawar minggipa songjinmaoni ba song damsani kobor ong·a. Ia songo Nadim Joseph minggipa saksa Christian bebe ra·gipa dongachim, uni nokdang donga. Uamang nokdang ge·sa, ua nokon songdong a·chae dongengachim. Dake uamangni noksulrangara ba dake noksulrang gimikan Muslimrang ong·achim, uno Christianrangan dongjachim. Unon uni noksul Muslimrang namen mitchiachim, ia Nadim Joseph ma·angko Christian ong·ani gimin. Uamangni nokdang Christian ong·ani gimin namen mitchia. Uni gimin, me·ja June 4 tarikon na·simang ia song nokko, ia nokko aro songko wate re·angbo. Ia songde mitchibegipa, na·song gita dakgipa, seltakijagipa Christian toromni song ong·ja. Ianode na·simangna biap dongja, na·simang ia songko wateming gipin songchi katangbo ine mingara uni noksul ia Nadim Joseph-ko tomki on·aha aro June-ni 4 tarikon re·angchina gita aganahachim. Indimingba Nadim Joseph-ara an·tangni nok, an·tangni songan ong·a, an·tangni property ong·a. Iarangko maiko dakemingara dake wate katanggen. Uni gimin ua wate katjaha, an·tangni nokdangrangko indaken donaijok, song nokon indaken dongaiaha. Dake ong·engon, ia uni noksulara an·tangni agana kattako ping·jaha, uaba Muslimba, dake an·tangni dedrang sakgniming AK-47 silaiko ba silchirirangko ra·emingara uamangni nokdangko chadrapahana, aro dake ia Nadim Joseph-ko oko ronggittam guli goemingara so·otaha, aro uasan ong·ja uni dedrangrangba siaha, aro uni jikgipa siaha ine mingba koboro parakataha. Ja·mano ia a·sel ong·anio saksa ma·mang jokgrikaha uni manitang. Jeko ano jikgipani ma·gipa ma·mang jokaiaha. Ukoba guli nangachim dakgipa pakrio nanga, ine mingba ua janggide jokaha, ine mingba koboro parakataha. dakpile Pakistan a·songo Kristianrangko a·rikani ong·beenga ripengrang. Uni gimin an·ching ia Meghalaya-o maming neng·nikani dongpija donge, an·senge dongenggiparang an·ching indakgipa obosta ong·aniko indake nie dongaijana, an·chingba uamangni Isolo bi·chakna. Jerakode dakgipa a·rikenggipa manderangni gisiko Isolni ka·saani ong·gen aro uamangna namgipa gisikrang sokbagen. An·ching Isolo bi·chakna. Minggipin kobor, iara Iraq a·songni kobor ong·skaa. Iraqni Prime Minister jeni bimingkon Mustafa Al-Kadhimi mingachim. Uaba pilak Kristianrang jemangan ia Iraq a·songko wate katangahachim, an·tangtang song nokrangko wate katangahachim Kristianrang mo, ua Kristianrangko songtang noktangona okamatpilengahana. Maini gimin okamatpilengaha? Ua a·songo, Iraq a·songo ISIS ba Islamic State bobildakgipa dolrang bilongen bang·achim. Uni gimin ia bobildakgipa dolrangko da·ode Iraq a·songni army-rang dakgrikeming cheahana ba amahana. Da·ode IS bobildakgipa dolrang bilakjaha, dongjaha ineming agana. Uni gimin ia IS bobildakgiparangara uan Kristianrangko target ka·e so·otrongachim, Kristian songrangko chadraprongachim. Indiba da·ode uamang dongjahani gimin ia Prime Minister-ara okamatpilengjok. Na·simang gipin a·songrangchi donggenchim ong·oba, na·simang Iraq a·songonan re·bapilpojok. Chinga da·ode Kristian, ia Iraq a·songara Kristianrangni a·songan ong·a. Skang a·bachengonin Kristianrang janggi tanga ia a·songo. Uni gimin na·simang re·bapilboha, songtang nokon songdongepilboha. An·ching apsan meli nangrime Iraq a·songko rikpiltaigen inemingara ku·monganiko dakataha. Unon bang·bata Kristianrangan re·angpilna gita agananiko dakataha inemingba koboro parakataha. Minggipin kobor ian India a·songni uan Andhra Pradesh state-ni kobor ong·a. Andhra Pradesh-ni ian West Godavari district-o saksa bilsi 16 ong·gipa me·asa bi·sa uara PUBG mobile game kal·an dakpile addict ong·ana. Dake addict ong·emingara baritaba sal ong·pilahana ua game kal·a. Cha·a ringnan gualpile game kal·ana. Ia PUBG mobile-ko dakpile game kal·emingara ja·manode mairakana, ua okremingara dehydration ong·emingara, ua diarrhea-rang ong·aha. Maming cha·ani ringani uni be·eno dongjaemingara, ua okremingara uko hospital-chi sanna bana gita ra·angna gita nangpilaha. Unon me·ja Sombar salo ua hospital-o janggi galaha ba siaha inemingba koboro parakataha. Cha·a ringa gri, chikoba ringjana, maming cha·anikoba cha·jana, dake kal·emingara ua hospital-o dongeming sina nangao ga·akaha. Ia pringni bon·kamgipa koborona re·baskana. Meghalaya state-o a·bachengoni da·alona COVID-19 sabisiko man·giparang gimikgimang sak 1293 gapaha. Sia sak 6 gapaha. An·seng pilgiparang gimikgimang sak 547 gapaha. Ia sabisiko man·e da·oba dongenggiparang sak 640 dongkuenga. Assamoba ia sabisiko man·giparang gimikgimang sak 71,795 gapaha. Sia sak 169 gapaha. An·seng pilgiparang sak 49,383 gapaha. Ia sabisiko man·e da·oba dongenggiparang sak 22,240 dongkuenga. Ia pringni koborangde ba ia salni koborangde ianon matchotaha ripengrang. Indiba me·jal salni bako anga na·simango mingsa sing·aniko on·atahachim. Ua sing·aniara indake ong·a. Kongtokni pagipao bi·sa sakbri donga. Saksani bimingko Kongchu, saksani bimingko Kongchi, saksani bimingko Kongpu. Brigipani bimingko mai minga ineming na·simango sing·ataha, bang·batan ong·kijarangko aganataha, saobarangde Kongbrina, Kongdepna, Kongbretna mo, dakerang tol·erang aganataha man·jaemingara. Kaketgipa answer-ara uan Kongtok ong·a ripengrang. Question-on answer-ba dongachim. Kongtokni pagipa ine aganengachim mo. Brigipa depanteni bimingko Kongtok minga ripengrang ne. Dakeming da·oba anga na·simangna mingsa homework-ko on·ataina. Na·simang man·ama man·jama try ka·e nibo mo. Sing·ani ia me·asa saksa dongana, ua me·asara me·chik saksana 143 ineming aganatahana. 143-ni miksonganide 1 I love you ineming aganataha. Unon me·chikara dake reply ka·skahana. 25 5 19. Jeko anode 25 5 19 inemingara reply ka·atskahana. Ia me·chikni reply ka·atgipa 25 5 19-ara maiko miksonga? Na·simang ma·sigenchim ong·ode comment section-o uiatbo, ma·sijagenchim ong·oba comment section-o uiatebo, mamung ong·ja. Sakantikon chakchike nisoanina mairongpil mitela.